Deacon Mefuhkah, wona? Ohiyac kuht fin pahwa se na. Esam lwen luhn Tafunsak ah. Tuhkuh kuhtuh wacngihn fi. Ma tiac kuh, tiac kuh na. Ye pa elan ta el. Ama el pa slide na fi ah. Okay. Now, kuht ahksahye ma room an, muhsah kahlwem. First turn. Ke pum. Ke fuhkah? Fuhkah? Na fundraiser mihsenge, eh? Kom etuh ma, oasr information ke viewing ma service direct, eh? Wi, oasr na kahlwem ke, pastor ma pa. Kal pa oasr information. Kuloh ma luhlahp. Nga se na inge pa kom focus. Yohk energy luhk nuh ke. Nga liye ma arlac, nga, I wouldn't be surprised fin arlac yohk. Tawo kuht ac tuhpan kuhtuh mwet in tuhkuh, eh. Na kom fuhkah, kom ma nuh kwewa. Kuloh ma luhlahp ke komtahl ma ahkfahsrye ma se inge srackpacna kuht wi na arulacna kuht mongi, eh. Ma inge sikyak nga etuh lah oasr tuhlihk se nahtuhsr kuhlwacnsap. Arlac upac kuhlwacnsap. El, man, el wi kuhlwacnsap. Ni me. Na nga etuh lah kuht ac sruhmuhn pac nuh ke ma se inge, eh. Oasr information ke Kuna, eh? Okay. Okay, ma se nga etuh, el arlac som nuh Kosrae, eh? Finsrak laltahl uh. Okay. Pa nga kena fahk, nga ke sifilpac fahk kuloh nuh sum. Well, kuht ac tuhpan na in fahlac in ahkfahsryeyucklac ohiyac kuh. Oh, tahfuhna, oh. Kuloh President, okay. All right. Oops, sorry. Ma Deacon el fuhlaye. Kuht ac wi tuhkuh. Pacl nuh kwewa el wi kain se inge arulacna forohsr na pwacye. Mwe na pwacye, pwacye, eh? Pwacye, kuloh ma luhlahp. President el ma tahfuhna ma. Muhtwacwacack. Oh, oasr report ke ma luhn Tafunsak uh? Oasr report ke ma luhn Tafunsak uh yurin eltahl? Eltahl tiacna wi on? Kom wi on phone? Oasr mwet? Tiac kuh in on ke sacnri uh? Oh. Pa ingacn tiac elyah. Finne mahtuh ma tiac pa elyah. Ma na in sang ahkfalyelah. Kuht fah sang kuhiyacsr ke lwen sahflah. Mweyen kuh fuhs kuh kom fin na kol inge, petsac kom na upaclacn. Oh, yeah. Oh. Yeah, pa nga oruh na ohiyac. Una, una. Pa inge. Pwacye ma se ingacn ite. Lor, nga liye kahsruh se lom ke lwen luhn Utwe ah. Kom pa kuhtanglah ma puhla se lom pac lah, eh? Suc? Kala, kala kahs. Na, kom yac lah nga, Lord, kihsen moe ke kuht lutlut. Tala 10. Tuh ke Pastor William nga muh el wi pac. Pastor. Hello. Oasr ito se lom ke lwen luhn Utwe ah? Oh, pahngak se lom an. Oh, sin ma, oh. Ma sokok inge. Come on, Mike. I like going back, you know. Hello. Moul in Christian uh, kom nuh kom eis pacl lom, kom nuh kom tiac silahklahk. Tiacna pwacye se pa kom kuloh. An yac inge. Arlac yac suk se. Kuloh ma luhlahp srue. Aratona. Kahto frock se lom ingacn, skirt se lom ingacn. Muh pwacye. Pwacye kai kom. Kom mahlwem ke, oh? Kom isuslac tari. Inge. Oacna in pacl nuh kwewa nga liye kom, kom. Muh. Oacna in pacl nuh kwewa nga liye kom, kom puhtat. Pwacye. Nge tuh na lwelah, tahfuhl tuh na puhtat ya. Muh kom ne ma, God El luhngse. Arlac upac. Pacl ko nga liye lah puhtat ya, file system. Kal mukul se. Congratulations. Puhsracl inge, nga kuh in liye. Nga kuh in Louis, so. Oh, kom pa nga lohng ma tuhkuh, eh? Kuhtuh na ke pacl ahktolu, limekohsr lac pa. Muh nga liyacl na, tuh nga som na. Oh, Put. Kom. Unten. Sucu lal Tala, Kini ma, eh. First cousin lal Mina ma. Suc? Mina. Suc mukul moul ma? Andre. El fahk sel Andre. Oh, nahtuhl pahpah se ke soko. Nga kom tuh, nga lwen nga welah ke. Well, kuht tuh yuruk. Nga na sramsram na ke muhta America ah. Tuh kuht tiacna tuh yuruk som na kom. Kom muhta yac ke misac? Ata na el ko pa el wacngihnlac. Nekenye na, lwen na tok ah. Oh, ngan kuh muh lwen se tok ah. Ngan kuh muh. Oh, man. Muhtwacn Tafunsak luo inge, kom tiac ahkolah? Elah, elah. Kom ne kain se ma pikac pahtahk in kof ah, ke likun pota, pa kuht oruh inge. Alu ma lah puhslac pik. Kom tiac muhtwacwacack kuiyon? Efuh? Elah lah wi kom som on, on na Tafunsak. Nga muhtwacwacack on ingena. Nga muh oruh in som eislah puhsracl Pastor William. Nga muhta lah on pac, tuh kuht lah on ofong. Kuht kuh in oraclah in wo, eh? Kuht kuh in oraclah in fokoko. Kuh pwacye Tafunsak muhtwacwacack on? Tafunsak muhtwacwacack on tari. On ofong. Aswel tala tan tuhkuh. Kalun ya, alawai. Okay. Ngan fin interview tuh fohlohklac wi se, tari ngan tiac. Oh, Nekenye me fuhkah? Lal in ore. Me fuhkah oasr ma kom ke? Kuht ac som wi alu lutu. Apa nga wi alu lutu. Okay. Eltahl muh viewing area clinic ah. 13. Mihsenge? Nga nihkihn. Nga soenna sure, nga soenna etuh. Tuh kuht ac tuhpan. Kuloh, kuloh ke omtahl lwelah ngan so. Kuhtuh. Ngilan srila. Charlene, meac? Ake kom ne monokon koeya. Ma na pwacye. Ake kom ten do something, kom ten koeya, koeya. Nga el tuh lutlut yac HCC. Parel suhmaht pac. Sorry. Kuht arlac ke kontan kuh. Nga kene tuhkweni muhta mas ah kuht ke pac kontan kuh. El luhman kuh kuhtuh ingena. Nga ke kontan kuh. Nga liye kom tuh, nga liye nuh ke luhk in fong se nga. Wi kampare kontan ke mas ah. Kuloh komtacl. Kau, kau. Nga ke na osin. Ay, ay, ay. Alik, ma fuhkah? Una? Una. How's everything? Yeah, nga enenuh ngan sramsram sin kuhtuh ma. Akina, mweyen ma eltahl pa tuhkweni uh, eh? Oh, the Menzies, wo lah komtacl oasr inge. Meac team? Kom kuh, kom ta, kom move. Nga ke fahk kuloh nuh sum ke kom liyelah. Arlac wo lah ne. Nga pahng nga message lal lah wi. An kuh mwe lasr uh ma nga suk sruh, kuh se kuht arlac kahto tuhlihk muhtwacn luo in Tinsa. Nahtuhl el uh, eh? Kuloh ma luhlahp ke komtacl tuhkuh an. You guys have anything to say, or you guys don't have any friends, like, way, way out there somewhere? Okay, kuloh ma luhlahp. Give me a fist bump. It's not taking off, but no. Well, apkuhran pacl lasr uh. Na muhnahs ahksahye ma oruh ma. Minit 3 ke ao 6 pa inge, ke 6. Tafuh kuht muhtwacwacack pa. Liye pa inge, liye pa inge. Losa se oran kahlwem. Pa inge, use inge weacng lah use ta kol soko se. Sang minit 30 lah, mwet lal an. Ao, kao. Mina, laya Mina, rela? Mina. Elos sruhmuhn na pwacye Tomo Park. Eastman ah, pa na, sikyak nuh sesr ke pacl somlah, ke kohkante. Kom kuloh ma nga fahk, kuloh ma kom Tomo Park. Pahpah Floyd el laya. Pahpah Floyd el laya. Na, kom tiac fuhkah? Ona. Temple tomom ma. Oil ma. Kal ekran na muhtwacwacack, nga muh minit 15 lula. Nga luhngse ke nga tiac sorry uh. Ma ko. Kuh sie kuhtuh kuht barefoot na som. Arlac na pa ingena wacngihn kuht kuh in na fahsr, eh? Anglo lula. Oi, komtacl wi on? Komtacl muhtwacwacack on tari? Eltahl pa muhtwacwacack tari, nga som na elan muhtwacwacack tari. Kal wo. Kuht tuhkweni orwaclah, eh? Nga oruh ngan som. Son me. Ola kom sa na fahk nuh sihk, eh? Inse na inge. Okay. Kuht el tuhpan ekuh na muhtwacwacack. Oasr ma komtahl ke fahk? Pacna mwet komtahl toasr, komtahl ke complain kac. Komtahl fuhkah? Nga soenna siyuck kom uh. Nahtuhl Mary Rose. Oh. Mary Rose. Oh, auntie se. Muhtin se na se. Ma wiyacl Witson ma kuh. Wow. Yeah. Nga soenna sonol tuh, tahl tuhkuh, eh, kom nihkihn. Nga nihkihn, tuhlihk nahtuhl ah pa oasr. Tuhlihk, tuhlihk. Nga liye tahl oasr inge. Pwacye nga kena fahk kai nuh sum ten. Kom liye alu se lal pahpah, ah? Oasr na pwacye we. Kwewa. Eltahl fuhkah? Fuhkah, wona ma nuh kwewa? Kom arlac fokoko, eh? Kuht luhngse lohng ke kom, kom sifacna tuhkuh, ah? Pwacye, kom arlac kuh ingena. Ola kom mongo suk. Nga kena tuhkuh fahk kai nuh sum ten. Nga wi komtahl ke Saturday. Saturday nga wi komtahl. Saturday. Srihsrihk se. Okay. Onel pahngonyuck pa nga moul. Kuloh nga lengah na tahl invite kuht. Ac kuht paosin. Okay. We are current though. Meac kuh wacngihn on. Cell phone tuhmom? So, kom Bluetooth, eh? Kom oraclah tari? Ma se sahyac tiacna srackna connected nuh kac? Nga disconnect. Oh, okay, good, good, good. Kom okay. Hey. Ewo. Kuht fuhkah, oasr coffee nomtahl? All right. Ke minit 10 ma lal na muhtwacwacack. Wi, kuh kom pa nga ke interview. Kuh kom muhta inge? Kom tuhkuh, oh, kom tuhkuh. Pwacye, arulacna. Arulacna. Sifen tahfuhn kahs luhn acn Hilo, Kona. Kom tuhkuh nuh ke meac kom tuhkuh run? Oh, pwacye. Kuh Birtle? Sekak. Sritacl Birtle. Oh, Sekak. Meac, oasr u ma nuh kwewa? Queen's Hospital? Oh. Tuh pa na nga ke konwacack tuh pa wo lah kom ahkkahlwemye. Kuloh ma kom in lah kom ahkkahlwemye. Tamuhlwel Sal. Tuh wo lah elah lasr inge, wo lah pac elah lasr inge. Elah lacna. Puhs ma eltahl oruh wo nuh sesr kuht tiacna oruh wo nuh sel. Kom. Arlac puhslac ma wo. Nga oruh ngan kain mwet se ma esam ma wo mwet oruh nuh sihk. Tuh pa elah lah kuhlwacng, eh. Ma na fal God Elan oruh in millionaire se pa kom, luhkuhn arlac puhslac mwet kom kahsruh. Ke oacna sumtacl, oasr nu sasuc inge. Wacngihn, eh. Meac kom fuhkah, kom tiacna orekma, kom tiac orekma mihsenge? Off mihsenge. Off in meac mihsenge, Thursday. Elyah nuh ke lwen in fundraise se lasr inge, eh. Kuloh ma luhlahp ke Dalit limtan se muhta inge. Suhmaht na pwacye ke tiacna. Nga liyacl. Oruh nga siyuck sel, siyuck senior, sometime se tacn kalacna sun na pwacye. Pwacye kom pa tacn ke Saturday, eh? Kom liye wo ke kom tuh kain se inge uh, tiac muhtana, tiac. Ac kom tuyak tacn talent na fal, God El sot talent se lom. You have talent. Kom fin luhngse liye oasr ke YouTube luhk ah. All right, guys. Ewo. Wait. Kawuck se luhk pa Ela. Kawuck se luhk pa Son. Nga luhngse na pwacye ke mukul latacl inge. Ei, pa lena, Mansis, tiac ma. Imne ke nga lutlut ye kala, eh. Nga tiac sorry, nga barefoot, nga pa nga yen suhkaing ngan. Tiac ma fuhkah oasr news. Oasr ma kom, I can, thank you, man. Ei. Akena fahsr na, mweyen fin som nuh lohm ah nga, ei, kuh ma se nga oruh nga tiac sruok, eh. Luhngse nga srihke nga som nuh lohm ah, muhta ngwetacng liye. Loki muhta tuhkuh, nga mwe muhtwacwacack pac pa inge, nga mwe minit limekohsr ma tahl muhtwacwacack. Sikap ma kom fuhkah? Ai, srackna. Kom sritaclyak, srackna sritaclyak you, eh? Srackna seko, srackna seko. Hello. Pa oruh kom tuhkuh an, nga, oh no. Kuloh ma luhlahp ke kuhtuh sita, mwe na pwacye. Kai kuht fah sifilpac ohsun. America na muhtwacwacack. Alik kom fuhkah? Kuloh ke kuhtuh ohsun uh. Oh, komtacl oasr srihpac. Akena fahsr tuhkuh fahk kain nuh sumtacl. Ekwe na muhtwacwacack. Nga muh wo pacna, mwe na pwacye, tuhlihk nahtuhsr pac Leah inge, eh? Oh, ma yac ke park ah kuh. Nga sifilpac lohm alu ah. Nga sruokyac pac lohm alu ah. Nga muh fin wacngihn kuht ke muhta liyuck news kuht ac ma na nuh kac. Kuloh ma luhlahp ke kuht sifilpac ohsun uh. Nga nuh ke in tari Christmas se luhn sifilpac kain se ma. Nga lohng mwe mura. Tuh koluk mweyen. Kuloh lah luhman lah ul kom lacna, eh. Lwelah kuh ma, ma se pa fahk. Kom liye ma se na oruh ke Christmas yet ah? Kahs ke on soko ah. Na itu inkuhsrao kuh ma ma lah. Ano, el action pacna nuh kac. Fahk lah itu inkuhsrao na el. So, fahk na pwacye ke ahktahfon kahs. Kuloh ma luhlahp. Nga muh ngan kuh muh wacngihn kain se inge pa nga fahsr na. Right, kuloh. Muh tari. Kuh pahpah ma tuhkuh inge u, lah, Saturday uh. Kuh se. Ngan kuh muh wacngihn na ma inge pa nga fahsr talu na upac. Na tuhkuh ke Saturday uh. Ke fin oasr ma komtahl in, na komtahl ahkkahlwemye just kuht ac tahfuhn ngwetnget na. Kuht ac tahfuhn ngwetnget oruh kihtin wi ahkfahsrye. Na muhnahs mwe sin kahlwem in lom an, lom an. Amar srolacna na amar kihtin ke sala, amar ke sala. Sik luhk an, an ke ma utyak. An ke luo. Pa na fahsr, na fahsr. Na fahk uh, kom ahkkweye kom. Kom tuh lohng in mwe lwen ma kom suwohs an, na fahk uh, na muhnahs suwohs in kahlwem. Kahlwem in fon nuh sesr nuh kwewa. Kuht close to like round se inge. Na kom se tari, na muhnahs. Kom se inge, ac fahk nuh yurin kom tamuhlwel. This one round. Rais, sop, ito, yohk na molo. Round trip ticket. No, paper round. Ai, coffee, coffee, coffee. Lemon Fossil ingacn, na fahsr round ingacn. Yacl na point se inge tal. Ekike men moul tari, oasr ke ma kuht lala, men suhmuhslah ingena se. 78 5. Dallas. Rema ticket number. 50 rice se pa som America pacna, eh? Monte Miss. Tanan malem tolu, Monte Gold Rice. Sukyefa. Isom. Pekala rice. Right? Na muhnahs ilo srackna ticket room, kampare, lah fin oasr na kuht muhtwacwacack, kom som an ma lom. Lena fal, ari, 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 Ine fuhkah, tuhkuh ke insiom pwacye, kahsruh. Kahsruh luhlahp pa kuh in. Kuh ma in pahsr se ingacn? Ma in pahsr se ingacn? Kahs, pruhe, ohiyac wowo pa kahlwem ke pacl se inge. Eh? Kuloh ma luhlahp. Yac ma? Kuloh ma luhlahp. Ange. Kuht ahkosr muhtwacwacack fahk lasr uh, na nga fahk lah lohng. Lah meac kom suhmuhslah in pahngyak kom kac. Lohng ahkwoye, sa, Sports members skip the countdown. You can too. It's free to join. Plus, see your name and license. Choose any car you want, free rental deals, and more. Get on the road faster and easier with all the member perks. Let's go. Join Hertz Gold Plus Rewards today at hertz.com/join. Have you ever lifted a piece of furniture only to discover the carpet underneath looks brand new while the rest of it looks not brand new? That's when you realize you need new carpet. At the Home Depot, we have a wide selection of products. Best of all, installation is included. All you need to do is choose something that matches your style. Our dealers can Minute 2. Ticket srihsrah nohfohn. Kuhtuh pacl uh nga tiac lucky. Oruh pahng lucky. Fin ma luhk uh, sahp ma se tok uh. Pastor William el kihtin se tuhkuh in se inge, se inge, kais sie, kais sie paho. Siona in tohkoh. Na pa kuht nuh ke se, kihtin na tari ma. Lal ne ke na pa se ke rai. Amen, Rexton, liye kuhtuh sik fahsr an nuh met uh, kahsrwe kuht. 1 minute. Oasr pac sikyak kahto, sraksrak na me sraksrak, kalmac pa brand new. Kom likihnlah lah fuhkah sikyak kahto, sraksrak, sasuc. Kom ac kal ros ke sraksrak, kuh in kantwe po. Oasr pac envelope, rice, potato, soap, ramen, ewo, pahpah iso. WTS. Pastor William Malom. Next. Toilet paper. Toilet paper se, Tikito, Sueto. Sueto, short form. Sueto. Kahlwem ma se. Okay, next item. Pepsi, Ike, 8057. Pepsi pa lohng, 8057. Ay, pa tok me. Next item, ramen cup, KFC, Ike. KFC. KFC, Nathan Yetari. Kuloh ma luhlahp, el muh kuh in sifilpac pahngon. August pa inge fahk lah, met liki kuht in sokna, kalkal ke kalmac pa Monday. Na oruh kuht ac kihsen ke, kuht tiacna orwaclah olwelah se lasr nuh sum. Ahko lasr uh pa, lwen 8 ke August pa fiu inge, ao se government tok nuh ke ao 6 pa kuht in alu fuhlwelah. Kuht oasr ke ao 4 pa lusen pacl se ma kuht sruokyac fuhlwelah sucu lal Sarlin Lamas. Kuht nuh ke lwen in som an, finsrak uh pa kuht in kuh in orwaclah, nuh ke sucu mihsenge, lwen 19 ke August. Pa ingacn ma ma oasr sesr uh, lwen se inge ke in tok sucu uh fin oasr ma elos in fahk, pa ingacn plwacn lasr inge. Srihpac fahk kuloh ma luhlahp nuh sin President Primo, President Joseph, Paul Stoll, Blair, mwet nuh kwewa ma tuh kahsruh sucu in ahkfahsryelah in luhngse lasr. Kuloh ma luhlahp nuh ke pahngon lal Larry. Met liki nga sang sin nekeng uh, nga nuh in fahk muhta uh, lohng pac, oacna Kosrae, nga nuh lah kuloh nuh suwos nuh kwewa. Met liki nga fahk muhta se inge, nga sifilpac ahkacsmakihnye kuht ke ma kunacsr, ma se inge, ohiyac se inge, kuht ahkfahsrye. Yac 7 lac pa inge, 117 nuh mihsenge, in pwacye se. Deacon Richard el kahsruh kuht nuh ah, sruhmuhn lah kwewa fahsr, ohiyac se inge, fahsr se inge. So, kuht puhla muh kahsrwelah mwet pucspucs, sucu pucspucs, focus lasr uh yohk nuh sin mwet ma sikyak, mwet muhta yen uh, Honolulu. Pa in sang kahsruh. Tuhsruhktuh, oasr, kom etuh lah oasr, kuht sasuc kuht tuhkuh Kosrae, kuht tiac wacngihn pac nuh ke kihtin pacl, wik se luo, lwen se luo. Na kuht orwaclah mwe kahsruh nuh selos, wi mwet fin tuhkuh, kuht akihlen pac enenuh kaingkihn lalos. Kowos kahsrwelah pa yohk. Na in wacngihn nuhnak sie na lasr nuh ke ma inge kwewa ma orwaclah, na muh kahsruh nuh sesr nuh kwewa. Ac fin kuh ahkfahsrye. Tuhsruhktuh yohk na nuh sin mwet muhta yen uh, paht, met, luhngse ongaiyac, sucu se ingacn, kuht tuhkweni oruh kunacsr in paht. Pa sikyak ke mihsenge, kahsruh pa, acn sefanna kuht tuhkweni, ao 1 nuh ke, oasr ao 4, 2, 3, 4, tuhfahna mongo kom pacl. Na tiacna illegal ohiyac se inge kuht etuh na pa ingacn, mweyen kuht etuh lah ma se inge som nuh yac. Kuht etuh tari lah suc sruokyac. Kuht etuh tari lah mwet nuh kwewa kahsruh kuh focus nuh sin sucu sefanna in sun kahsruh se inge. Tiac oacna ohiyac sahyac ma, pa ingacn ma illegal. Kom tuhkuh, kom tiac etuh lah suc in tuhkuh ke ma se inge. Mwet se luhpah se. Ma se inge in arulacna minik, arulacna wacngihn ma koluk kac. Sorry. Wait, miss. Kahto. Ma lasr nuh kwewa, kuht nuh kwewa, ohiyac ahkfahsrye nuh ke pacl se inge, kuht nuh kwewa karihngihn yac, in tiac, mwet se, in sifacna suk in muh dominate muh, in God lasr in moul inge. Alu kwewa, kuht ahkfahsrye, ahkfahsrye ohiyac se inge. In wacngihn ohiyac sahyac, sasuc in kuhlacng. Kuh nuh ke alu, nga muh kuht in sie sin pa inge, nuh ke pacl se inge, nga kuh in oruh kunac ke pacl se inge ke nga kuh in. Kuht nuh kwewa srihke ma na kuht kuh. Kuloh nuh sin kuht nuh kwewa se lah ma generator, Pahpah Timothy, kuhlwacng ke kahskahs wari, kuh ma kuht kahsruh ma nuh ke pacl se inge ke ohiyac, set up nuh ke na in kikiyac mwet nuh kwewa ke kain acn se. Na, ke ma ohiyac sasuc se pa kuht lohacng nuh ke ahkwoye, oasr pa kuht, wo lah kuht ohsun sramsram met ke pacl se inge, fahk kuloh nuh sin mwet nuh kwewa. In tiac, mwet se na mwet se pa akihlenyuck ke ohiyac se inge. And then, ke pacl ma sramsram in wale, sun ma lasr inge, oasr pac puhsra tuhkuh ma tiacna kahlwem kac. Orwaclah puhsra, tiacna fal nuh ke ma kuht etuh ke fahsr luhn ohiyac se inge. Nuh kwewa in kahs, ale, tuhkuh na met luhn sruok ke pacl se. Kuloh na ma luhlahp nuh sin mwet nuh kwewa ke kahsruh na yohk se kowos orwaclah nuh sesr in ekuh inge. Wacngihn na pwacye ma nga kuh in fahk sahyac, kuloh na ma luhlahp nuh suwos kwewa. Tarilacna. Ale, oacna kal na ke sang sin mwet se ma Mosque Media, family member nuh sin mwet se ma wacngihnlac, in this case, pa inge kom tuhmwacl uh, in pacl ma kwewa ke. Oacna sang ke lwen suk ke, oacna in ke ke. Ama, pwacye ne, srihklac in fahk kuloh. Oacna pwacye kahs se nga fahk kuloh. Kuloh. Kuloh ma luhlahp. Pa inge kuhsraclos, weluhlos in, ke fahk kuloh ma luhlahp sin mwet nuh kwewa, isen sie mwet sruhmuhn lasr inge tuhkuh kaliyac ke sie kahs na pruhelah, ahksahfye kuhpacna lasr uh. Pastor. Ke finsrak kuloh, kuloh nuh sin mwet nuh kwewa. Tiac primo, tiac president, tiac pastor, tiac lowari, tiac deacon se. Finsrak kuloh ke ohiyac se inge, mwet nuh kwewa ma in fahk kuloh. Mwet nuh kwewa, kuloh na ma nuh. Right? Kuloh ma luhlahp ke kom lohng nuh ke fahk se yohk srihpac, but oacna ke kahlwem oasr pacl se ma ke sruhmuhn nuh ke pacl na sa, sahp se nuh ke, oacna ke kom nuh ke. Na mihsenge, pa inge kuhiyacsr, kuloh ma luhlahp nuh sin mwet nuh kwewa. Sang ke pahsan mwet nuh kwewa. Na pahyuck ke ma kowos kampare, orwaclah. What would drum roll? Oh yeah, kuloh nuh suwos nuh kwewa, oasr ma luhlahp, tuhkuh wacngihn. Oacna ke sihmlac inge, sign in money, 188,392. 188,392. Kuloh ma luhlahp ke pastor se inge. Inge, including envelope se luhn church etawi, kuht in orwaclah 1,500. Kuht sang pacna nuh ke wacngihn. Oacna pa ingacn, kuhiyacsr, nuh ke ne, tuhlihk nuhtin, tuhmwacl, Luisa, us nuh kwewa, ingena nga sot kahs na kuht fah kaliyac ke sihk. All right, sure. God ke moul lasr kwewa. Nga arulacna yohk ma pwacye inge. Kuloh ma luhlahp nuh suwos kwewa ke luhpan luhlahp se kowos orwaclah nuh sesr inge. Kuloh pac nuh sin u se inge, Joseph, Pastor, Mayor, Elsa, Yel Pastor. Muhtwacn kahsruh se kiyacl. Kuloh ma luhlahp nuh suwos kwewa, weluhl Mayor. Arlac srihklac kuloh, srihklac na pwacye. Wacngihn na pwacye ma nga kuh in oruh ke ohiyac na luhlahp se kom orwaclah nuh sesr. Kuloh ma luhlahp ke ma nuh kwewa. Pa ingacn tuh ingena ke ohiyac kowos orwaclah nuh sesr. Kuloh pac nuh sin mwet ma use lamp, mwe kahskahs, Tikin Tomote, Pinson, Lawyer, puhs mwe kaksak luhk. Srihklac fahk kuloh luhk. Nga liki sie ma na wowo ah, nga oruh nuh suwos kwewa. Ke yohk kahsruh lowos kwewa, kowos sislah pacl na wowo lowos in tuhkuh kahsrwe kuht. Kuloh ma luhlahp nuh suwos ke ma na yohk se kom orwaclah. Sang wi tuhlihk tolu nahtuhl inge, use. Nga siyuck tuhlihk lwen sifilpac fahk kuloh nuh suwos ke srihklac fahk kuloh. Nga ke pacl tuhkuh kalweni fahk, nga ke pacl in orek. Wi pac srui kaksak orekma lowos nuh sesr. Ke srihk, kuloh ma luhlahp ke ma nuh kwewa, kowos mwet nuh kwewa. Pa inge ma nga fahk, kuloh nuh sin God, yohk liki ma nuh kwewa. Ina, nge wan sram.